Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Bw'Ensoko maneno Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV ndonsia soga ntukubwati emeroberio naende nechinga kichinde chingi yakero togosanga naye asumoroberio nambe ya Oboremi N'Obotugi aiga botambe twabere togosigeta chinchera ancho Oboremi N'Obotugi elitsikudia rero naende ntuchinya gotogoswa asinsemo yengencho kero turachinya gotokurigira igoro y'Oboremi N'Obotugi bw'echinsu aiga kurwa chinsa mochanya chenge wodi ya tabaka ibunge ya South Mugrange County ne ya Kisii utambe noko kumanya andake asore atoko sangana etonya akawatoko kwegere chinchera chingia cyokoro butugi bwao Oboremi bwao andake arange abange banyake kubako ibolya nakinda akoro butugi n'Oboremi bw'echinsu aiga botambe ngitsikulia rero ntuchikanya autoko manya koronke kelyoga neije uchaka okoro Oboremi N'Obotugi bw'echinsu wika ebintu birotagana iri gukora nebyo bonto gukora eri kwenekinga Oboremi N'Obotugi bw'echinsu ngo kwabole kibesa gusengo kwabole ngeria eri goro Oboremi bwabo botambe onyakoba nayo kwigendera sengeria yao ya credit ko botambe ndo capital machine keronda sange n'Aboremi baitoga iga abarachikunya ko batumanyane namono nakibakora Oboremi bwabo N'Obotugi bw'echinsu kuri chinse mechiga egero nyakaba kelyoga niri gukora. Karibu sana Omwanchwa omorigereria nabo kwendera gutubwate wetera chinsa chito chekerero Facebook Ensoko TV digital nabo igo ensemo ya YouTube na Ensoko TV otambo nyakabagoko enekinga andake gego weterekemo nyakabagoko irina orona konyora ons aito gusanga. Karibu sana tunyakabagosanga n'Aboremi baito kurase enseme yiga baratamanye nkiye kugerakira ba kyabasukumete uchaka Oboremi bw'echinsu. Karibu sana tugenda naye wika omwerio. Karibu sana mbiamana sogo chore Ensoko TV naende karibu sana tusange na ino kubwatikana lichukulia tugusange goro y'Oboremi N'Obotugi bw'echinsu. Labda madam tuchake naye manyo omorigereria ningo aiganga itole andake naye kwabwate kerengeli cyo chako Oboremi bw'echinsu gose no mugaka yamba kwa naende wairire mbiamore mwese Samarieta yangu rukeri Florence mwako na kwa Pitongeri Toto kurukurwase kenyorukia Nyachenge Tabaka sub county Toto gukora Oboremi yake bw'echinsu karengera likyo Oboremi bw'echinsu nigo twarengeretia mono mugaka kero nabete ngutara isiko nkairana nkanyoranga tari erasimo twarasane n'umanya gukora Oboremi gukonyora asamenye takeiga okora Oboremi bokeiga buri bokogera onyore amapatao asakira lituko kero twakwana twaigwanana tukamanya kuroro akagenda karora abantu ba fisheries botongo yitoga iga sensemo ya agriculture gukora bari Oboremi bw'echinsu so akagenda ororo agakwana na barabo bakamotebya ngabatokonye ngakitokwagacha endani y'echinsu naende batokonya ngaitokorusia embege ngia y'echinsu boikirabo nabo bachiete bagatokonya bagati batworo kina kitokorosia bakatotebi torigirisa lakini ngakiyimba abwatari risakara tokobeka korunse egara amache kero kwabekire tabasa kunywera guchinsaire bagatoletera tugachaka alafu tukagenda siba tutumete tukaleta chinsu chikuru ku fingerings chinsi nini nalito chage tabana tubwate chindani ibere mogere ya inse mogero chega ebwate chinsu 300 iganga na 5 atwanye begete inse egara tukombe ngakiyere nse gokora ne yere igoro nakira gokora Ensoko yerigereri buye na mokora ngakando tubegete chigunia na chigunia kitari kende ato suyete tubo chafu na marabata bata gosto atendani ime kali chinsu ekiga kiranyore we ya chiko yana ande maiga yana gaiga namoise koligereri na mokora yende eyegere ya igoro mukirigoro yaimukiri igoro
Ero siri na chibao naende tokabeka risakaraine nero gebwate chinswe 1000 na 800 iwana igachaikire metienye 5 mo na nabachirigereti gochiko kogenda echiro abalimi baminte gento ndabatebia obotugi bwe chinswe nigo bore rahisi sana ekiagera onyora amache abantu bandi mbarange na roche kero kende nabo okobeka ororo gose inkasore obeka amache otache kurwa siribati ayanda ayegesima okona komenta makeiga kurwa abo bono nabo okogenderera nendagera ye chinswe chiga teri igori rire igoro na kero kende ye chingoko gose bintu binde igogo chaka na starter yeribire bisinini naribiko egwe starter na ndoko biendagera ensinini ekerasi agasinini enusu kwabia mara gatatu rituko bono muna chiko na gokina igoko na gochichencheria chigo ika emetienye 3 wachenji wachaka gento tokoroka pre-grower ibwate namba yaya na nengo toka chire ya agrovet yaito ga bosongo and then engakiyeiga abantu ku fisheries ngocha bari batotarira bato ogosemia ase tutarakora byakero kende egere twarekebisha igonda abatebye abalimi bamintunga tigatokora oboremi ekiagera abantu abange barengerereti nga goikonya ore chieka 10 omanya kobeka chinswe omanya konyora endagera omanya gokora chi naende bono chinswe chieka rongo kwanire endagera yaba ntobwate gento tokoroka PSF onya mwaigure igara amakonde togocha twachirutera chiaria makonda aya gabwate proteins ere iguru ekaro gochia achikoreto omubere bwango makonda aya ngotumeka ari ase chingoko na ase chingurwe pamoja na ase chinswe naro nigakorosiwa kero kende murakuminga nga yakora kinaro nabatoko yarema regare twanyora nga ubole ndagera bono terikoba igoro tukonyanga ntubwate ibintu binde tokomenteranya achumurali. Asante sana. Oyo Madam Jane Florence okutumanyana na mono kidoga ni iri gukora obodemi nabwo gobutugi bwechinswe. Madam, nimkwira ni mega sinini. Umuntu nataki kumanyanga andake inde kirengereje kikiachete igyogo chako bodemi bwechinswe nande all along obodemi gwa korere gose inki wa ngokora obaikiro gatebanga bono kutigana ko bolde mbwechinso sobotugi bwechinso inki kwa ngokora ngokoro bolde mibonde gosikende kwa ngokora otaraika kolengera linga ngokoro robotugi bwechinswe pia mono professionally gonde nas ona abera kisi bebo 6 miaka nga 30 ika katika bere 2019 ngatiga kiagera ngokora twarengo boke bwechiombe na ebintu binde bikene chingokora chitwabwate chinyinge bona karana acha numugakona agachanka nero gakorire public work tukarengera 2025 tigato chako oboremi bwechinswe asenge nchokonya twarorire ngaki abantu bande bagokora oboremi bwabo bange akonyora ibitoki byabo byakera rituko ibaga kumonto ikaranse ngagoganye tugose no mushahara bono ka 2025 yaika na litwachagete gokora consultation bono 2026 rende okanyora twarosirie ebintu ebintu ko nobokonyi bw'abantu ba fisheries kurukisi bagatokonya tukarosia tukataka obutugi so bono togendererete ntora harvest bono torengera tuchiko harvest lakini twakorera obutugi bw'echiro ensugo yanchire kerase so ntobwate market ere ready koruchi hoteli kurwa bangena bakoni chinswe baba taina ga turangeria karo chabere tayari toche kuyi. Wow. Yeah. A nurse turned farmer. Yes. A public servant turned farmer. Mancho omorigereria abo
na chinsa mo chenda chenge kerto gen tukusanga na balimi baito gaiga igwetenga talie bacha gitubulimi ba korobulimi obuga korende niko ba bwatembera baga korre korende bakaenekia andake kuigenderia mbarara isiko sebanya ko bako isarangi stadia bacha kubulimi obuga n'Obotugi obwechinse mwaka ndito madam wochaiga egere entra teacher kwa ringe public servant wakoremere meiga fu nyakerenga na ndandake kerengelie kiga korochenga inki kwaga nete mono inki kirikia osumekana mono gokorobo tubibwe chinsi ndio mano muraria akeri swali hiyo njaso of course na renge Ministry of Transport and Infrastructure and some training for a year gonna keep it but I was in a campus then after my retirement or before that retirement not in training going to water go genda kirasi ona kirango ta kirasi nango ta na nonya na ta nyora bari nkatwa out of interest so immediately after retirement the best I would do so ngata chiomena fuate ngatwa mane chingu after retirement chingo of course into buate then tukanyora na tutakobeka chinsu kia bidia na chinsu actually chibuati ekero de kantibuati expenses jinga buno ngombe so inuro wikobera kuri jinsi yaga so bidia na kisi jiko kora bia they don't require anything ikienda in the morning na marawa and we send that is survive so maintenance in the take as long as otuare eseri bitakiro yokoro from eseri masomo nara abantu babateba ngo some gubali ngogenda muransi chinse mo gusigitabo ge fisheries igitende tamangana y'Oboremi gusobotugi bw'echinse amoko some wamangana yiga na kibo cha cross ndani rango musae gusomondo gwatikia gasubona kibo chaka Oboremi bw'echinse endani nga kyako yarosi unagwa sometiwe. Thank you. Chindani divided types chindani. But the most common ones is rigereria. May suspended. Year. Utumeka na magogo. Then you find then amachi and the rest rest on the ground. You don't need to koremere gani area is koremere. Oko the surface should be flat. Then you probably that you kiago dedi sagara bagada tadan ndeye yawanta bakolema here so involved it's costly in preparing you call human power badme and then at same time uko ene kare kire bioto yokolema because egioto kirira isi goso ase suspended yes lakini mono ego ine kare kibioto mono that's the main so bono maybe na what advice umuntu andake atumeke suspended this one is suspended economically okay yeah kiro kuri Oboremi bw'echinse gusobotugi bw'echinse ne yorobongo rwagusi banta banki mbara esonani Oboremi bw'echinse 2025 bakabone 2026 ono mwaka oyomo obonso obokete fingering obukwa chite kuye nakyoko beka egere bikwa maybe at some point egere chiche ko bachinse kubika ndani yao this one ndubwata abantu ba recommended konya ebintu ebibike imwana like in the water, that's agriculture, fisheries department, and we have also other people by the government. Kwenana, imwana bigetsinini. So tokwana kurusiandos. Yeah. And this one, Babylon stingered that they are reversed. Actually,
can I say monoset. Yeah. So that in Biriko Viarana. Wow. If you want your quality at 400, it's 400 you have it. And so meaning tote what's in that news ni veru na what bonega. You know, maybe kwa vile gaiga 500 for example. Yes. Chigo kina 500. It's 500. Chigo okonya especially asoko maintaining that. The moment you got the jibji ke konya na bana, they waste most of the time. Or you could be some you got time to eat. So that's why it's typically easier to maintain and to manage. Yes. Ikina maji wetu nasome. Mwancho omorigereria andake onye kogen kuba chumurubiri gawo bule miwe chinswe. Aiganto gento isemi amangi na gosemi wa mange kubatikana n'obulemi obwiga n'obutugi bw'echinswe. Tuturagenda so mutima kumanya madam. Abasa bange ngote barenga mbataite ochako burimi lakini abandi kwanyara bawe kanchira bakomo bateba it is involving mono yani ebwate chinga chininge oberoro ande mbataite mbebyo bochafu Yohanas wakorre emirimo yawe yokoba moteresa uko teresa bo kwa bokorre batubone kirengere cyo gyakiri cyo gukora burimi bw'ekinsu so butugi bw'ekinsu musa oligire tukurugali anamo n'abasubati barumba taite mangana yo burimi mostly abasaya basubati mbatite mangana yo burimi batite biro bakonyora bwango ncyora sigeto mulimi otaite kuchaka ni namono ubutugi bw'ekinswe anamona abasaya bawote banga buno bochafu bine bintu bikwira kinga kinje ntaite emirimo yobisi yamona asibitwali y'umuraje abasaya yambatebiga obulimi bw'ekinswe obwiga nigo borubuya totebe generally obulimi nigo borubuya ayo monyene mambi go kwabuka kero kende na lunch kwaragire kweboli olenga yendagire yekorwa bono soa okole gasi y'obulemi teri gasi nkongu buna chinsu nchirini bolovini bintu byokoganetie go kwarosiria ndani eyo naenda obasemi obo se abantu be county fisheries bari gukosaba besende yonsi fingerings ekitwata ebe bimwana biri ebisini ni ogo chakera chibese ko goru 5 shillings chioka so igoli ndiri nene manya 5 shillings koko chakoni enswe chibesinke pyora oni ni atatu bono nchenda abatebye nga insute bwate ni development tebwate bo chafu bonde bwensi endagera abo okonyerutera naende lyo tabwate chibese go chikogole ndagerega insute ekorera ngatera aragera inyora nga mali asa mache eso sera nero eso sere yene bichuni biri biko gwororo chinsu igo chikoria ibona bachiko bana ne chi wiki ibere kitararagera utatiga bono growth rate era bense yake lakini bona haya manyanga twarure korwa soko likwa ikarongo compare na lengo bisi na bono tongo teba ngubulimi n'obuye kyagara bwato sukiri ebintu byonsi tubwate igane singe nchiyo bulimi otobokora wow kuri na tore na ntusanga enda manga sensema ite akabere kubwatikana namono obuye bw'ekinsumburo by'obwiga mechandeli mwabero mu wetera asimya omwako yiga yo mu mwako robotu bw'ekinsu ndandake kikeli moro chinga asimya kitatere mutu etano yiga na imwero chibuna inu asobode myobwiga bw'ekinsu Ochomo rigereria toskare asinge nchitokwira na sinsemo yeto ya kabere ngusanga tore naende na abalimi baitu kuru chinseme chiga cyanya chenge unge ya South Mogirango kwene kinga ndake bakoro butugyo bwabwe chinswe kikeli barochenga barigeretie kwikirania asobole myobwiga bwabo no butugyo bwabwe chinswe otoskare Omwanchwa rigereria kwira na torase kagetadiga tambe tosanga yanda mange ko bwachikana no bolemi bwe chinswe toskare Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigura emeroberio yaito y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 078866
6663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'omuguse. Magega ya televishoni y'Ensoko wikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete nieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko gose lwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikyagire Ensoko TV twachire gutoligesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwalero oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe esomya oregekoro kyomugusi wetero muroberio bw'igekoro gyaito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero okweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko Yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Ensoko Buya kegemo Omwanchwa omorigeri bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono buya kegemera inde aso twanchira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie Ensoko bwakiro Omwanchwa omorigeri incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa keregento lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga naba yaeteire nabako yaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo muira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bw'omwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bw'omugusi eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi
Yake maneno Omwanchwa omorigereria soko endra gochora gotaramo n'Ensoko TV Oboremi N'Obotugi emeroberio asembeo oyo togosangamo n'abalemi baito kubatikana n'oboremi bw'echinsu n'obotugi bw'echinsu kura chinsa emechiga cha South Mugirango. Madam, twasanga nene mono kiri muntaga nirie orosiri ndani yae ochiro yire fish fingerlings oletire. Manyango Omwanchwa omorigereria nene mono kwangu nerasi ni mokoleta obumanu bwa bw'echinsu ndicha kubyarana tumanyanga na ndo manyo Omwanchwa omorigereria insukie chiga na ende nkia kogera mokoleta ichicha kubyarana ya mono chinsu echiga chikoro kutilapia busengege na chichire common ase market chito n'abantu na chibanje kuria bono akarogo chireta chire chimwana chinsinini echire between amatuko 5 ne wiki na ende chikoreire gento tokoroka sex reversal umuntu abantu mbara basomera taiguru y'echinsu mono so akarensu yabekira amagena no mali amagena ensu ekobeka munu paka yaturagia yamanya gutiga abana gabo so akaraba rusigu bare sex jones umugaka no muswaso bono bamanya kubibwate mwana biri babira endo kenga incubate time ba bielio gete iko reverse sex yani entirende byabastara ile bono bire sex yeye moyuka bire male onye female joke igo nchiriko beka magena nchiriko nyahora bana na inde so meaning igo aba science bakwenda ba chunchara chiaba onyana chinsa gechuka ochingo mucho bono karo chirigo ka advantage yaya ichigo kina bwana nchiriko nyara kotwara chinsa chiko west so buno gochiendagera buna chigo kina bono because chinswe no mali buna twateba achiko bekera chikaro chabekera magena chiko gacha muno so ekarega tetumonwa amatuka alionsi eganyete chiko soki abana beri kurikende ugo bana bakonyoranga yabeire tetaraki nyomobere no bonsu boli bogocha twatwara contention yase endani cyagere endani bono bune yento bwate enamba y'ichinsu tokobeka ine bono yento ndatebye abasara gaba ingechi aso bolemi bw'echinsu mboga netikende kenge tari besa nyinge ande ise konyorekana nga wachire fisheries unaweza patika onyore mpaka bwate dona ya masakara singe serikali yetu netagete kogendereria obolemi so kose konyore dona yeri sakara na lirire more expensive okonyora nga gwakonyekire na ende karo kende nabo muroche imepira nerere gaiga nabome omontaka na kweboli nkikeje emepire yeiga ige originate tikorwase machine nerembegete maiga ego ikaya menta oxygen ekeronko nyora oxygen ya erira sama chine oxygen geko era sama che kobwatekana na eso serere ime mwasobotuko eso sereye igere omomea a plant yego taka oxygen botuko ya Russia carbon dioxide so botuko mono alitogo tumia twabeka egara yakonya chinsu ekyatwara oxygen ya kawaida arete yege korukwe arete gesongo bono erogo gocha kwagora kwabeka na ende tali erasimo beke lakini karokendo nyatubwatie source ya mache continuous ndiyo yetwale egere yago konya chinswe na yekaroko na korra chinsu chia kwanyora ngambi yachire muntu nabara abori karokende na kiora akoromanye oxygen teisaini enswe kareta bwati oxygen yeisaine igegotara guchimagega gokoboka mambio konyorera amache igoreko na koigoro monu ekogenda guchimagega igono kebonda kwenda guchimutu bwena ta kwenda guchimutu bono yokwamanya oxygen teisaini kwabeka areta wow Omwanchwa omorigereria ndakenge nogenta wisemia mwaka pita chindani kawaida ndwasanga eyere eimukireri igoro neyere nse kero chindani chirosiri nebwata sama chagosera the inlet ne outlet
chindani chiga moroseti andake numana umuchirositigo nandonye muchirositigo nakimwe kwene kinga amachama rabungo swara sindani iga ayande ngosokai first nkagerete inaone ye mire the water and inlet and feed from the other end then the outlet area corner that ekere mbonye gotua maja ya gosoa ayale excess asoka actually very well maintained. This one is suspended. It is risky to go to the outlet. At the moment, it's likely through pressure. Koigora to my extent of water. Soil temperature. Kotagora sabu. They don't recommend. To an outlet, yeah, it's risky. I think so. Maybe a much just I took over mango, a token outlet. You got it, and always press the engine outside the week. I don't know, I waited. Yes, it was for more than a correct after instead of go to an outlet, you have an aerator. Okay, so one aerator and Joro, oxygen. Because I'm a was a car, oxygen goes to. So once you got an aerator, you have no problem. You go to a net now to suspended fish bone. Yes. Wow. And as long as you add a mathematical, yeah. Chinsu andake most of the time, I want about a chikuro. Lake Victoria was a lake chinde. Andake inki ekia sokro sindani aiga nechin shikuru aiga nechin shikuru as a lake maybe. I think yene wenda cover tid lazima omenye along the lake my Koreas. Abu kwambu. Lazima omenya angene lake o my Koreans. No. When you're in Kagadia, so you can make your small fish. When you're raso, when I want about the days, you get it from there. Makusia bange, Anbagatavanga, Yan Banal Chins. Mostly about the one about Mata as a lake. Now one the Chinsu. Mostly Chinsun Chipato boy. And I guess this what I acquire roaching and I watch of your work or Bokokara witchings. For the benefit of Omwanchwa to go regarding and the Comandake, I have no more than me witchings. Kiaka Chakachin switchiga, Manyanko Morigereria, my over your witching switchiga, and the quarroaching and Dake, 9 about son and nobody witchings. One, but Kilomonata is there. Yes. Kalau we break the down na pesa mkononi. Enswe ye itangani. Kama wakora yao na analysis. Kenda hotel. Ekaroko nyora bantu bausa mono engoko ensu. People are running away from the red meat. Bona bantu barengereti amana wait me. So it's here yes. Wow. It is very healthy. Akarokorias. Yeah. Mundanaro the thing akarokorians o kobo mongai. Make mind madam. Madam ne nas madam the madam mara chaka alafu my hotel. Akarokorians o kobo mongai ni go say ba ko ngai na. To some extent, Gavoro Mangane, Garokoli and Suna, and Doyo Mutwe. No, Robo, Hoboli, Risto, Okobo Mangane. On a comment, and then Sway, Yankee, to 1 Korua say healthy site, and Swebuno Moraka, Tikakoteva, white meat. Terra, Gavana, and to wait to Teva, Wata, Maruira, Korukuskai. Hypertension, itapageti enyama embalini. So health-wise, ensugere beta kolia. No yeri throughout.
terigo koletera rwere bonde wensi. In fact, even tinya mafuta ali aya nebwate gento tokoroka omega 3. Omega 3 yo konya sema ya arthritis. Amarwari akoroma abantu mu ngaka usomongi na gusingwe kumba gusingotara omugongo nebwata omega 3. Korocha ne kubwate ensu yao onyeri mara 3 wiki gose na mara 4 ngayo ubwata omega 3 bakwende kugura. Na endege ntokende ndamenta abantu ngoteba bari ngensu ya ele gerengi yagwesu yefo yendani. Ekirege nta abantu babegeta sobongo. Lero twese kwenda ali ele babe kiringa ntokoroka keche. Keche kirine ibintu birosiri chipox bagutugira chinsu. Endagera nere yebaguchia ya advantage yo kababwate era mache ine eleki. Lakini nabebweka ine ensute bwati tofauti endeyo. So abatagarali baito onko batebinga abantu bali baganeti obogimo botambe na endo bogimo boya kalienswe naboko yekaranga oye yekene supu tebwati matarandonsi asobo mabwao era koletere buruire mondo bwen. Wow. Peter, andake omorigereria cyane mono Oboremi N'Obotugi ngote abalenga chinsu ukwachakirete no manu boli oboke na ndo wateba dukorere sex reversal bono tebe sune bisache byo gusine bipungu byoka cyarukwa bireta bire wiki chinso mutukalenga ibukora bose myakerenga bose nemikinyerenga egere umanye kumanyanga chinsu cyabeire bono mbwantu kwanda kogesa bose mbwantu kuchi Rusia egere maybe nyorichi. Okay, chinsu eti it depends. If you feed them poorly, expect the results to be poor. Yani, the growth rate will be too low. Utawala chile mwaka 1 year. Yours ninjare a problem oko erector. But as long as oko feed buna, oko the directions kurwa sawa the fishery. The professionals has seen a problem. In 6 months, you are supposed to do away. Or Jerusalem, or online. Yeah. In 6 months? Yeah. 6 months to 7 maximum. Yeah. So, for example, Madam Nasanga Chindagra, Chikoba. Maybe Morganaro want to Manana Mono, just Chiga, I would say Kiromutini was Kira and Sukaya Kinarakiga, Ndagre, Yakwe. Nike out of the BSF Nguchire, na maybe Azola. Yeah. And no mono, Antiwango Kikero was in a meeting Renga, and they monitoring a okora, Kiromutini was Kira after 2 weeks. When Ndagra Nero Bono, take care to one to Quell. Go back to that, right? Now, almost a cool fishery. But now, after this, was it 2 months to 3 months? Yeah, go to Yasala. So we got 3 months. Yeah, the BSF. Always go to Taran and the Tabunka into my logbook. I go to Nick. But I go to Jagabon. And what we call somebody. Opima or the counter, wait, please, can you do this and that? Walk around. Yeah. Wow. Madam, since you have 6 months, since you have one to collect. And to what and Daniel Yanse, to what in the suspended. Not Chokora Obogasi, where a suspended, maybe inside. The Amana Swali. Obogesi w'ekinsumbu libokong kero tokogesa abantu ba fisheries ningotakera bari baborono so already tobanyete bago tobwatene bagocha torusi chinsu chiria kero kende
nabora nyore nchiroro chitarakina chikere weikeria so ntori kurus chonsi kiatu wani togo chirus togo chikorera sampling tokanyora nero letagete ira neroche ki tonyeira ni roche echigokina so togo soatu abantu bago soaro cha usia machonsi ya usia machonsi chigokwa togo soaro chebuna macha aleiga tora release make sana twabeke neti monto yo mote ne side area ne side area egere twaitie neti ga cia so neti twamanya gukora sampling tuguchia pesha ni gwata machi kurwabo no tuguchipima tumanya koranga most pima as in kgs tugupima in kgs weighing machine nero igwata gram because the biggest fish could be around 7-8 grams. 7-8 grams. Yes, 800. 800. Yeah. 700 to 800. Yes. So tuapi matoka nyora nere less 500. Na otora nyira ni rochi. Nonya ni iga suspended damu ye. Nero na batoka kora tese. Otogo tene na imene ndani. Tuarusia. Tuarusia chinde toirani. Macha yega na mara aba mange yake lakini na batoka kora into tokoroka chiffon. Chiffon yo korete pai ebe keime torusie. Tonya ire mugondo. Amacha agabwata a lot of fertility. So ekatwanya bekire mugondo asichinsaga asa matoke gusichinsiaga okorre omumerio ukina bwango. So igabwata a lot of fertility. Igoterie gasi enkong okora harvesting. Igasi rais. Tutarikiraga bu asokogesa engwira ni megasi nini. Amario ganaro muguchia ose okobeka se endani. Osinsu tebwandi kwa na igora mangana organic farming. Thank you. Tingo teba ngani ryogo. Obuoyo organic. Obuoyo organic. Kose esike ngombe karota bwati organic koira nande ngotebi gore organic fertilizer ye karota bwati okoire esike ngombe enyomo onyebeke gunia onyebeka amache ime etanga nega iga asendani eye bone gocha gokonya esofere ye koroseka kyagara twabekira gosori so na botokobeka aga iga tobeke alternative renya tobwati omanya koligia obuoyo bokorokwa diet weduka na urea ikegwanga kwa eguna umutenenzi w'Ensoko county ogotebyaro kobeke nusu glass ose glass yakamo korengana ne pound yawo na kingani botanga ne imeanga 2 to 3 weeks egere buchikorosia esosere yoroche esosere yengo konyere Ensoko lia na ende advantage ende utaranya ole neti okobeka igoro amache yago chenchie kala so ebi bakibigo etaigoro ne chinyoni biko nyara goikera Ensoko chao chichikolia good wakonere neti yiga ego buyo bokobeka neti igoro ni emeroberio obuya bokobeka neti igoro igo moraria no kolenda chinyoni nchire che igoro chibwate menu metambe ekobera igora iga osino motori yaro na timete yeimokie Ensoko areko gena nensu so eneti yengo tangere dibasa go soime namba ibere obuchafu bwemete kerobo embego chaiga amatantari ko gume anya comment obuchafu asendani yao so endani yebuneriga obuchafu mbulinse kule bongo wow yeah omorigereria ayo naonsi Ensoko isemera kwimanya kura chinsa metiga kera tugusangana muno kubwatikana n'oboremi obuiga n'obutugi bw'Ensoko anene muno kera tugusanga n'abalimi baitu kuri chinsa metiga baho tumanyana na muno nkikiryo bwando kora nkikiryo otabwandi gukora kwene kingango kororo oboremi bwao n'obutugi bw'Ensoko egero nyole oboita bori igoro koigwa andake Ensoko chibakorete bamaite nirenga na inde irenga agocha gukora gendo agocha kogesa kurwa sendani emo ocha sendani inde andako mwancho muliga kiroga ntwisemya n'umuno kubataka n'oboremi buga n'obutugi bw'Ensoko anana muno ikikeli organic kumanya asoboremi bw'Ensoko yanda kubati emeroberio kera toro chikokora abalimi baito Ensoko chao chiabe kwa wesere Ensoko chao nakyo konyore chiro na inde maybe nakyo koni
chinsu chiga one day 700 to 800 grams na kyo ko ni enso yamo ose ngakyo ko na kinga ko nyoro lichiro ye chinsu chao ya mara senga cheli swali elo I guess story abange nambali bako ni chinsu abange already twabatebiri igoro ye chinsu na endeli tukotoko gesa ngabaje bache gochora echilolongo no erega igana na sende tabaka abanya biashara mbarororo naende already nainche naro siye kioski ntaito kora value addition into this fish kana kora value addition gonko rusi chinsu chigo tigara tinde na chikaranga na chioni ase kioski kiane ase bigorire ya guchase abantu baito egera banyore enswe ekero ekoru asendani enkapioranya oni kilingi chinivere na 50 ose 350 karea ikire marketplace nere lyo kanyora to kogora 500 600 700 so igera aberi gorire raisi ekara na kore value addition nkone lya abamintange gaiga bali bawanja koira igera abera iskiro montanya ole swakoli yaro kugani kwane nkolianga konya ole ndagera abantu baminto mbako banja wetana ando babanja mbararanja baba sakurara ando batu aro omega 3 singencho nebo omega 3 yeah Peter ikintu kibwato byabuwaye kuwangera igoro yobuya omega 3 nero bwe chinsu chiga annamono asige kike kwa korobole mbwa bwe chinsu sobutki bwe chinsu kirero chenga muchando munno weteire ande maybe okurigereria wakorete bobe okaenda asige maybe okasomewa okatebanga na korete bobe lakini mono tinko gendera okara kirero chenga kia guchandira sobole mbwa bwe chinsu anene mono endege bagona trend exchange oboncherere kwerire oboncherere kwe dire without water okora farming mache anna macha ndonzo sa macha marabu mache kibate ba clean water yeah so muchando kyo bwete irane na mono kubwatikana n'ubuli bwabo bweki anene mono we need training yeah training right so kora gendo to train wani binte binge to ko jana na mintora o to mire wo cha sub county fishery officer na binte internet yeah internet yeah wasoma kwa masoma continuous yeah wow anchomo legalia andaki karatoro chokora madam Oboremi bw'echinsu n'obuyabore asorongo rwagusi osinse ya Kenya nane okonyera abantu kwenyorera chibesa nabo igo emirimo abasaye banya bakwirike emirimo anamono aye ngakiro chobori bwao asimya ke tatige tanere mutu no gendre komenta gose o taito ra rusi chiga oralia oraonia otigerabu ya mana asili swali omoralianga ne kikomenta oboremi in fact tukanya twakwane no mugaka iskali ndayitembe kendani getena nengalia aruguru baiga agaje nawe kiri woro iga deke yende bwate gita akero kende buno mugaka ikira ukwane nanda atebe ondora ndo totegerete uranyale gotokonya buna epambu toreme pohol tonyora amachale constant kiagara buno mugaka ateba lindire buna bono twanyora egwete kabentambe bureta iyo so amacha akoba challenge Pisa kanyora amachale na otawa korubule kiagara buna ateba nandiri tangani kubata other types of ponds elio kobeka nonye nyomba yetene ni ororobia kobeka chinsi kiagara nchigane kitende kiagara tina amache nendagera
and you are done. Ikiagera ngoteba buno oboremi bwa chinsu n'obuya mbori go consume your time na boko enda okore naende ebintu otagete gochigokora soro ng'asia bwaki mami kwacheire endagera yao ogende naende oirane maragoba goche gochia gokonyorwa na mochikorara chibwate eshire alafu amapata abo igare bwangu naende chibesa chingia tenga bunne toratebe bituma abaminto montegererete oganyete emiti etano kwagorire embego chibesa chinyinge aiga bona chinswange 400 igokogora akansu akamori gocha kobeka siringi 5 chioka Ojokone 100 ochikone 100 igo ondo chenga ase chinswe onde bwense ontegererete igatosoya oboremi bwa chinswe egere gusi yaito abantu batigare koba healthy kiagera ntonyare konyora enswe konyeri raisi konyora yomino natugete nye yao terabo yomino natugete igo nabo tokogendera komenya obogima bore afya ere healthy Nemona sana mwancho omorigereria koigwerera bweko monyene na obondo okora oboremi bwao nabo igo botugi bwa chinswe tobere togosanga na abalemi baito kuri chinsa mechiga sister Jane Florence mwaka Peter twese Miriam Mange onya tari ebiro kangantu agendera korende ntobari naende kero kende tusanga yanda Mange twagokire no bumanyi boino na wigo boseme boino nando mwancho omorigereria goika ekero kende turomera na sembeo gusanga amangana y'oboremi n'obotugi nchini konkuru kwa petuel machini wika naende chinga kicho twakanire oborigereria borobuya yanda kubwache emeroberio me bw'Ensoko TV botambe oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omugusi.